sabihin po natin, Kaya nakatayo na lang. bangag, tama na, sobra na, umalis ka na! Ulitin natin ha! Bangag, mahina. Pasensya na, medyo mahina tenga ko, gawa ng putok eh. Yan. Bangag, tama na, sobra na, mag-resign ka na! Marcos, resign! Marcos, resign! Marcos, resign! Marcos, resign! Marcos, resign! Marcos, resign! Okay, upo na po. Alam nyo mga kapatid, ano?